Siemanko moi drodzy, ja się nazywam Niklas, a tutaj przed nami, moi drodzy, mamy grę Monster and Monocles, czyli potwory i monokle. To jest taki nietypowy tytuł, ale on w zasadzie w taki prześmiewczy sposób idealnie odnosi się do tego, co ta gra prezentuje. Ona jest taka stylizowana na taką 16-bitową, prawda, starą grafikę. Ja tutaj mam podpiętego pada od Xboxa One. No i co? Ta gra, embargo zeszło jakąś dosłownie godzinę temu na nią, czyli to jest świeża sprawa. Dobra, no to grajmy. Przełączamy się. Start game. Tutaj mamy opis sterowania, zaraz się wyświetli intro. No to co, moi drodzy? Ja wam życzę miłej zabawy. A, jeszcze można grać aż do 4 graczy. Można grać jeden na klawiaturze, jeden na padzie. No ja niestety nikogo tutaj naokoło nie mam, także będę grał sam. Dobra. Możemy sobie tu wybrać postacie. Mam pana Ruperta Killingswortha, pani Lady Cannonhale, Baron von Dogface. On mi się kojarzy z takim bossem z gry Kapitan Pazur, Captain Claw. Monobot przypomina tutaj oczywiście naszego słynnego robota z Borderlandsów. Dobra, my sobie weźmiemy pana Ruperta, pyk i jedziemy. No i do boju. Ja muszę sobie troszeczkę ściszyć. Screen shake. O, gdzieś do tego poziomu. No. Tu sobie biegamy. Tutaj strzelamy. Grafika jest taka, no jak już mówiłem, ja tylko tą kamerkę może przesunę tutaj trochę jakoś, o, bardziej w to miejsce. No. Jest niszczalność otoczenia, co w grach tego typu stylizowanych nawet... Kurczę, jeszcze jest za głośno. Strasznie głośna gra. Co nawet w tych grach stylizowanych na takie 16-bitowe rzadko kiedy się zdarza, żeby to było zrealizowane z jakimiś temu podobnymi bajerami graficznymi. To graficznie może na myśl przywodzić co? Metal Sluga. Tutaj nie mamy nic do wzięcia póki co. Niszczymy skrzynki. Jesteśmy gdzieś tu na takim wielkim jakby latającym pojeździe, który na myśl przynajmniej mi przywodzi z Bioshocka ten świat, z Bioshocka Infinite. Wiecie o co chodzi. Tam też znajdowaliśmy się na takiej wielkiej jakby, jak to powiedzieć, wyspie latającej, o tak bym to powiedział. Tu możemy strzelać w nagrobki, żeby odradzać naszych przyjaciół, no ja tutaj gram sam, także mnie to jakby nie dotyczy. Zniszczymy tutaj serwis do herbaty. Może nam coś wypadnie. Nic nie wypadło. Dobra. No to co, do pierwszego świata. Mansion, Tomb czy City? Chodźmy do miasta może. Requires all players, no. Czyli w moim przypadku jednego. No i jesteśmy. Objective complete. Mamy 2 życia. Czy to są wybuchowe beczki? Nie, one tak po prostu się niszczą. O, hand cannon. To jest o wiele... broń tutaj silniejsza, ale też mniej szybkostrzelna. Tu się gdzieś... Aha, tu się przełączamy na battonach pomiędzy broniami. I tutaj mamy taką moc... O, już są przeciwnicy. Jakieś tu... O kurcze! Jakieś nietoperze mordercze. Musimy uważać, bo szybko dość tutaj się ginie. Tutaj warto zwrócić uwagę na oprawę graficzną, która naprawdę jest bardzo miła do oka. Do kogoś, kto by chciał sobie coś na odmianę od szarych, smutnych produkcji pooglądać. Piękne barwy, stylizowane jeszcze na taką starą właśnie. O kurczę, tu miałem jakiegoś spreadshota. O kurde, to jest dobre. To jest taka jakby strzelba, ale automatyczna. Patrzcie jak to wali. Aaaa! Kurde. Ja już się z tą bronią nie rozstaję. A co to mamy? Blunderbuss. A to jest coś takiego, tylko na mniejszy dystans. To mi się zdecydowanie lepiej podobało.
No na padzie powiem wam, ogarnia się to sterowanie mega przyjemnie, a na myszce i klawiaturze to była tragedia. Dobra, były nietoperze, teraz napierają szczury. Może to są kurde Pokemony. Może tam to były rataty. To są rataty, a tam to były kurde zubaty albo golbaty. Pieron wie. Burst Rifle. A, to są takie serie. O, jakoś wolę to. Duży damage. Szeroki rozprysk. Jakkolwiek by to nie brzmiało. O kurde, coś tu laserem waliło. Dobra. Zbieramy monetki. Życie jeszcze póki co mamy. Nadchodzą roboty. O kurde. O, to jest, ona odradza nas po śmierci. To jest krzyż Ankh. Mamy jakiś armor. I mamy kurde ulepszenie do rewolwera, czyli mamy jeszcze tutaj upgrade'y oprócz tego wszystkiego. O, i są nawet wilkołaki. No pomysł na przeciwników mieli tutaj twórcy zacny. Kurde, przegrzało się. Musimy się przejść do tego, a może na drugą broń sobie to weźmiemy. Tam mamy w lewym górnym rogu wskaźnik przegrzania tej armaty. Dobra, wypijemy sobie herbatkę. Jak to gentleman. No warto niszczyć, bo tu monety wypadają. Dobra. Wilkołak tu był dość silny, ale udało się. Co tam mamy po lewej stronie? Jakieś kurde duchy. Jakieś duchy. Dobra. Wow! Tutaj latają jakieś turety. Turety lewitujące. Dobra, przełączymy się na Bursta. On wali takim kurde promieniem. Dobra, udało się, wracamy do tego cuda. Wow! Patrzcie ile tego teraz napiera. O, fajnie, były wybuchowe beczki, akurat rozwiązały problem. Idealnie. Ło, kurde! Przeszarżowałem trochę. A nie, to nie beczki, to one po prostu tak wybuchają. To jest Steak Launcher. Jakoś wolę ten karabin. W sumie czy to karabin, nie wiem. Coś takiego niespotykanego. Dup. Dobra, aż się nam przegrzało. Zobaczymy co w skrzyni. Wow, ile monet. A to jest znowu Burst Rifle. Dobra, to już mieliśmy. No i co? Naszym celem tradycyjnie jest żreć i przeżyć. Zbierać monetki. Nie dać się zgnoić. Życia mamy jeszcze 2. Także nie jest źle. Tutaj nie wiem czemu nie używam tego. To jest taki fajny odskok. To on też ma swój cooldown. No chodźcie. Dobra. Jedziemy ich. Elegancko. One tutaj ładnie od siebie się wybuchają akurat. Dobra. Spreadshota mamy. A tu jakiś Slenderman nadchodzi. Czy kto to jest? Co to jest? I jeszcze takie małe się z niego robią. Co za gizdy. O kurczę. Musimy tutaj ze Burst Fire'a. Dobra, wracamy do tego. Tutaj szczury, nietoperze. Wszystko już atakuje, a co będzie dalej? Zobaczymy w ogóle jak tu daleko się uda nam przeżyć. Ale mam jeszcze 2 życia oprócz tego. No nie powinno być źle. W sumie Blunderbuss? A, to jest to. Taki gatunek gier się jakoś nazywa. Ja teraz nie wiem dokładnie jak. Jeżeli wiecie, to możecie mi... kurde, chcę sobie odsłonić. Możecie mi w komentarzach pod filmem napisać, bo wiem, że ten gatunek takich gier to się jakoś nazywa z tej perspektywy akcja prezentowana i te sprawy. Dobra.
Level upa chyba jakiegoś mamy, czy coś? Coś tam takiego wyskoczyło. W sumie tu nawet nie ma kiedy się przyjrzeć takim rzeczom, bo tu się dzieje bardzo dużo. Dobra. Zbieramy herbatkę, zbieramy monetki. Wow! To jest za odważnie. Tu jeszcze jakieś rakiety wali. A co to jest? Slime Cannon. To bym sobie wziął nawet. To wygląda nieźle. W ogóle mi się to graficznie kojarzy też ze Stardew Valley. O, to jest dobre skojarzenie. Stardew Valley, no. Tam też to było takie 16-bitowe stylizacje. To jest fajne, tylko ma mały zasięg trochę. Ale jest, wydaje mi się, że damage jest potężniejszy. Jak w tamtym spreadzie. O, przegrzaliśmy się, kurde. Dobra. Jedziemy ich tu na łeb. No, wal. Kurde. Dawać moją broń. Co się stało? Umarłem? Nie, przeszedłem do następnego etapu. A myślałem, że dedłem, a udało mi się do następnego poziomu przejść. Ło, i teraz za te pieniądze, które zebraliśmy, możemy sobie, kurde, kupić Heavy Machine Gun. O, no to jest coś, kurde. No, można walić. Że tak powiem. Dobra. Londyn, a jesteśmy w Londynie w ogóle, level 3. I jedziemy z nimi. Patrzcie, ile ich teraz napiera. A ja, wyszedłem, sorry. O. Objective. Aha, vanquish 122 przeciwników. 122. Trochę to jest. Aż mi się przegrzała givera. Chociaż w tym tempie masakracji to myślę, że jak najbardziej to jest do zrobienia. Jeszcze patrzcie, jak oni pięknie się detonują od siebie. Dup, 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 dup. Jeszcze tylko 100. Kurde, broń. To nie jest gra, w której jakiś taki karabin... w której karabin półautomatyczny strzelający seriami mógłby się sprawdzić dobrze. To na pewno nie jest ten typ gry. Dobra, mamy herbatkę. 91 zostało. Zobaczymy, co będzie się działo, jak już pokonamy tyle tych wrogów. Dobra. Parzamy z naszym machine gunem. Slime cannon. A, w sumie ten slime cannon był bardzo spoko. Jep, plop, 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 plop. On jak mak, ten Pokémon. Bak. 80. Cóż to jest dla nas? Bak, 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 bak. Dobra. Ten powinien wybuchnąć. Cudownie. No, gin. O, ci są moi ulubieni. Pięknie się detonują. Wow. Ci są dość mocni niestety. Znaczy, tak sztuciłem. Dobra. Plup.
Hand cannon to co to było? To był zwykły pistolet. Znaczy pistolet w sumie, działo ręczne. O! To fajnie się niszczy. Okej. Pękają niczym... bym teraz nawiązał do pewnej starej dramy, ale po co to komu? Dobra, jeszcze tylko 30 i ciekaw jestem, czy to po prostu nas teleportuje jakoś, że level skończony, czy jak to będzie wyglądało? Te małe ciuliki są najgorsze. Dobra. O, chyba jakiś level up poszedł. No, żebym tu nie dednął. Zostało ino 15. Dup, 13. Panie, to będzie moment. Siedem. Trzy. Jest. Możemy spadywać do wyjścia. Teraz kurde. Trzeba by jeszcze dożyć. Mało tego. Dobra, moi drodzy, to ja sobie to w tym momencie, ja się patrzę tu, bo tu zawsze odruchowo jest kamera. Ja sobie to w tym momencie stopnę. To była gra, moi drodzy, Monster and Monocles. Nie wiem, ile ta gra w sumie kosztuje, bo jak już mówiłem, dopiero zeszło embargo i od razu się rzuciłem do nagrywania. No, ale jest to bardzo przyjemne, coś nowego, taka odskocznia. Jeszcze jakby się grało na przykład z 2, 3 czy 4 znajomymi, to już w ogóle myślę byłoby fajnie. Szczególnie, że możemy grać sobie przy jednym kompie, co jest plusem. No, to ja wam dziękuję za uwagę serdecznie, moi drodzy. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam na fanpage na Facebooku, na G2A, do wszystkiego macie pod spodem linki i trzymajcie się.